yebɣan ad tcebbḥem ixxamen-nwen, ifuṭayen Istanbul Meuble atna da di lxaṭer-nwen, s lelwan yakk d leṣnaf yemxallafen. Istanbul Meuble teldi tiggura-ines i yal yiwen deg-wen akken ad tḍelbem ayen tebɣam, akken tebɣam, lextyar d ayla-nwen. S ssuma meɛqulen, asiweḍ ɣer ixxamen-nwen sɣur Istanbul Meuble. Ihi, siwlet ɣer wuṭṭun n tilifun, ilem 7 74 29 21 33, neɣ ilem 6 64 22 47 11. Neɣ rzut ɣer Talsa, Ben Ḥemza, ilem 1, Ḥemmadi, wilaya n Bumerdas. Tawriqt n Facebook, Istanbul Meuble. Azul fell-awen, kunwi, kunemti i ɣ-d-ittabaɛen i yal tiɣmert n ddunit, s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ɣur-wen am yal tikkelt, s tedwilt-nwen akken tuɣem tannumi, Annar n ccna. I wass-agi-nni dɣa yerza-d ɣur-neɣ yiwen inebgi lḥerma, di leǧwayhi n Tizi Wezzu, exactement tamnaḍt n Friḥa, i taddart mi qqaren Gendul, wagi-nni d gma-tneɣ Cayu Ḥusin, umi ara iniɣ ɛeslama-inek, mreḥba yes-k a gma, tanemmirt-ik s tussda imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Azul fell-awen. Dɣa a gma Ḥusin, ma tzemreḍ, lukan ad ɣ-d-teḥkuḍ akka ɣef yiman-ik dɣa, i wid i ɣ-d-yettwalin yakk, i wid ur k-nessin ara, acu ad sen-tiniḍ? Anwa-t i d Ḥusin Cayu? Ḥusin Cayu d yiwen yebdan ccna akkagini, am ifennanen akk n teqbaylit, donc nkumaṣi-d s leɛqel, s leɛqel kan, deg iseggasen n 90, akkagi nkumaṣi netteḥfaḍ akk tagiṭart. Alors, nekcem-d ar wennar-agi s ttawil, s ttawil, almi nessaweḍ nurujistri, nesɛa un album sur le marché. Donc, Allah ibarek. Nettprépari ayen nniḍen da. Voilà, à peu près d wagi i d Ḥusin Cayu. Dɣa k-nniɣ a gma, tanemmirt-ik ɣef wayen akk i teswejdeḍ d wayen i txedmeḍ i yidles-nneɣ. Nessaram-ak afud igerrzen, ncallah, deg umecwar-agi i d-tewwiḍ. Imi d lḥaǧa icebḥen, zeddigen i txeddmeḍ. Nessaram-ak ad teǧǧuǧiḍ u ad tuɣaleḍ d itri gar yitran, ncallah. Dɣa, Ḥusin a gma, imi nebɣa ad ɣ-d-tiniḍ amek i d-tufiḍ iman-ik deg unnar-agi n ccna. D acu i k-id-ijebden ar ɣur-s? Akka, ajbad s ifennanen ahat imezwura, akkagini, swayes akk i d-nekcem, akka i d-kecmen akk ifennanen n teqbaylit ar daxel, tettsemma la nouvelle génération, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Kul yiwen yesɛa acu i t-id-ijebbden. Akka ula d nekkini ahat sɛiɣ kra ifennanen jebden-iyi-d ar daxel, ttḥassaɣ ḥemmleɣ ad sen-sleɣ. Sina ad tessekfaleḍ iman-ik, d anadi ad tnadiḍ iman-ik, ma ahat ur ẓriɣ ara ma d anadi ara t-id-iniɣ akka, ma iṣeḥḥa wawal-agi-nni. Am winna i d-yufan iman-is, mi d-tufiḍ amkan-nni ad tḥebseḍ, d win i d amkan-ik. Donc, nekk ufiɣ-d, ahat laqeɣ i ccna-agi. Donc, kecmeɣ-d s leɛqel, s leɛqel kan. Tkecmeḍ ar daxel almi i d-inuda fell-ak ccna-agi-nni. Mačči d keččini kan i yimpuẓin iman-ik, d netta i k-id-ijebden ar ɣur-s. Dɣa, a Ḥusin a gma, bla ccek, am kečč am ifennanen nniḍen, ahat tufiḍ afus n lemɛawna, xas ulamma s wawal akka aẓidan, ama ar twacult, neɣ wid i k-d-yezzin, neɣ wid ukud tettiliḍ akka, leḥbab irkul. Bien sûr, bien sûr, certainement, certainement. Tawacult, lukan am iniɣ, Ahat nekkni deg uxxam-nneɣ akken ma llan nettnal akk agiṭar, donc c'est une famille artistique. Allah ibarek. Umbeɛd di berra akka, ad tkumansiḍ akka s taddart, s leḥbab, ciṭ ciṭ, ad teffɣeḍ au fur et à mesure, alamma tewwḍeḍ ar walbeɛḍ, enfin, akkagi, ur yesɛi ara limite, ɛla kul ḥal, ur yesɛi ara infeɛ, mačči d lḥaǧa yesɛan taggara. Mais semmal tettidireḍ, semmal yella wacu i tzemreḍ ad tefkeḍ. Donc, ad nettaẓ s leɛqel, s leɛqel. Voilà. Mais lemɛawna, c'est tout à fait normal. Déjà, ma yella ahat d awal kan akkagi i k-d-yefka walbeɛḍ, ad k-yini teɛǧeb-iyi tezlit-agi, neɣ yeɛǧeb-iyi tmeɣra, ahat ma d tameɣra i txedmeḍ akkagini n zzwaǧ neɣ d acu, ad k-yini teɛǧeb-iyi, déjà, c'est un encouragement. Donc, s wannect-nni ahat i d-nuẓ akk almi d dagini. Effectivement, ad sen-teɛǧbeḍ a Ḥusin, axaṭer mačči almi d ass-a i d-tkecmeḍ ar unnar-agi n ccna, imi d aqdim lqedma, nekk cfiɣ-ak yakan ismi i txedmeḍ un passage en 97. Le théâtre communal i Tizi Wezzu, aṭas imi tɛeǧbeḍ déjà à l'époque-nni, donc tura nezmer ad d-nini aql-ak gar yeqdimen, aql-ak d alemmas. Ouais, ouais. Voilà. Ḥusin, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ diɣen, bla ccek, tizlatin i tecniḍ, ma d ayen i k-yeɛnan dɣa keččini kan personnellement i tecniḍ, neɣ d ayen twaliḍ akka i tmetti, neɣ d ayen yeḍran i yimdanen? Akka, un artiste ixeddem, bon, d ayen yettḥussu, mbeɛd après iqerḥ-it lḥaǧa ad tt-id-yessufeɣ, neɣ mbeɛd yedder-itt netta neɣ ddren-tt wiyaḍ, certainement iḥuss-as kan tqerḥ-it ahat mbeɛd d wayeḍ neɣ d netta. Mi nekkini s waṭas, ad am-iniɣ, ahat mačči d ayen ttɛiceɣ kan i tt-icennuɣ. Mačči d, des fois l'inspiration tezmer ad k-d-tawi ayen akk fayeg ur tebniḍ ara, ayen akk fayeg ur txemmeḍ ara. C'est pour ça, c'est-à-dire, ahat mačči d ayen i ttidireɣ kan i zemreɣ ad cnuɣ aussi. Tettili l'imagination. Très bien, très bien. Voilà. Akkagi d afennan, mačči d ayen yettidir kan. Ad iruḥ loin, parfois. C'est l'abstrait, des fois, tkecmeḍ deg yiwet tudert, ahat, tudert nniḍen. Tudert nniḍen, mačči aṭas i yettilin daxel-is. Voilà. Donc, ad yili wacu ad k-d-tefk, tudert-nni ad k-d-tefk. D ayen d-yettaken ayen icebḥen. Voilà. Qqim kan yid-neɣ, a Ḥusin a gma, u ad sen-iniɣ i wid i ɣ-d-yettwalin, i ɣ-d-yettabaɛen akkagini am yal tikkelt, ad qqimen yid-neɣ ula d nitni, nessaram ad nesɛeddi lewqat bninen yid-sen, u ad sen-yeɛǧeb wahil-nneɣ ass-agini. Dɣa mebla leɛḍil ad nɛeddi ar tezlit tamezwarut i ɣ-d-yewwi gma-tneɣ Ḥusin Cayu, ad tili di lebɣi-nsen, wid yellan s deffir lemri, wid i d-iswejden tadwilt-agi-nni, u s lebɣi-nwen diɣenni, kunwi ɣ-d-yettwalin yal tama, u di lebɣi-k a gma Ḥusin, tizlit Aɛeqqa gar yiẓra. Tanemmirt-im a Wiza. Tanemmirt-ik. Deg wasmi d-llint wallen-iw, deg wasmi d-llint wallen-iw, di leɛmer ixḍa usigna. Tezga tɣumm tegnawt-iw, tezga tɣumm tegnawt-iw. Mačči d adfel d lehwa. Ma akka tkemmel akk tudert-iw, ma akka tkemmel akk tudert-iw, iɛezzan a yemma, wumi ḥkan i d-yuɣen, qal amɛeqqa gar iẓra, siwa tiẓdin ad t-zden. A yemma ɛezzan a yemma, wumi ḥkan i d-yuɣen, qal amɛeqqa gar iẓra, siwa tiẓdin ad t-zden. Ɣana d-ggriɣ d tagulla, n wudem ixwa uɛebbuḍ lluẓen. Ɣana d-ggriɣ d tagulla, n wudem ixwa uɛebbuḍ lluẓen. A yemma ɛezzan a yemma. Ɣana d-ggriɣ d tagulla, n widak yectaqen ad feẓẓen. Neɣ ur sɛin lqniɛa, deg wasmi d-kkren tetten. Ɣana d-ggriɣ d tagulla, n widak yectaqen ad feẓẓen. Neɣ ur sɛin lqniɛa, deg wasmi d-kkren tetten. Lindin-nsen a yemma, ugadeɣ ay sbelɛen. Lindin-nsen a yemma, ugadeɣ ay sbelɛen. A yemma ɛezzan a yemma. Anwa i iḥussen i usennan, nnig uḍar yedda lḥafi? Anwa i imuɣlen wuklan, d win tewwet tberrit yeɣli? Anwa i iḥussen i usennan, nnig uḍar yedda lḥafi? Anwa i imuɣlen wuklan, d win tewwet tberrit yeɣli? Anwi wid ikellex zzman, d nekk akk d keččini. Anwi wid ikellex zzman, d nekk akk d keččini. A yemma ɛezzan a yemma. A yemma ɛzizen a yemma, acu i yeɛzizen i yeɣlayen nnig tyemmat? Ak-nniɣ tanemmirt-ik s tussda a Ḥusin ɣef tezlit-agi icebḥen, u nessaram teɣzi n leɛmer yakk i tyemmatin, ladɣa i yemma-k dɣa, bu leɛfu d ṛṛeḥma i tid i ɣ-yeǧǧan irkul ruḥet. Dɣa a Ḥusin a gma, amek i ak-d-tusa tikti turiḍ tizlit icebḥen yecban tagi? Tagi d acetki, d yiwen yufa ara ahat yumi ara yeḥku, yesɛa kan yemma-s ad s-yeḥku, donc yeḥka-yas i t-iqerḥen. Tikti amek i d-tusa, nniɣ-am-id tikwal d tudert nniḍen ad tt-tkecmeḍ, ur teẓriḍ acu ara k-d-tefk, ur teẓriḍ d l'inspiration, ur teẓriḍ acu ara k-d-tefk, donc xeddmeɣ nekki beaucoup plus xeddmeɣ s l'inspiration. Donc ccɣel xeddmeɣ des recherches neɣ acu, donc xeddmeɣ s l'inspiration. Ayen i d-yusan, ayen i d-yusan, umbeɛd yettili uqeɛɛed certainement, ad tqeɛɛdeḍ lḥaǧa, ad tt-tfesreḍ akk akka, akka akka. Mais c'est-à-dire les lignes principales ttruḥunt-d s l'inspiration. S l'inspiration. Donc l'inspiration tefka-d ayagi. Tettak-d i icebḥen l'inspiration. D yiwen yella wacu t-iqerḥen, yeḥka-yas-t i yemma-s. Ulac kan wa ifehmen yiwen am tyemmat-is. Tayemmat tfehhem yakk imdanen, mačči ala ayen i d-teǧǧa nettat, tfehhem yakk. Ḥaca nettat ur nufi ara wa tt-ifehmen. Nessaram dderya ad fehmen tiyemmatin-nsen ladɣa, wa s-d-fken azal, wa t-ɛuzzen. Imi ur ttdumunt ara. Dɣa a gma Ḥusin, tizlatin yakk i tecniḍ keččini dɣa, d ayen txedmeḍ keččini, ama d imeslayen neɣ d aẓawan, neɣ yella wanda d-tugmeḍ akkagi tesqucḍeḍ-d sya u sya? Ar dagini, ar dagi, d ayen xeddmeɣ nekkini, akkagi akk, bon, swayes kecmeɣ s studio. Mais ttxemmimeɣ akkagini, llan agad quand même yesɛan lḥaǧa lɛali, ad ndemmer ɣur-sen, mačči d aɣbel. Ur sɛiɣ ara meḥsub ugur di ccɣel-agi-nni, lukan ad afeɣ lḥaǧa. Mara ahat ad yaẓay fell-i, ad awḍeɣ ɣer teswiɛt anda ahat ur ttizmireɣ ara ad xedmeɣ, zemreɣ ad ddmeɣ ɣer wayeḍ. Mais pour le moment, c'est-à-dire xeddmeɣ ccɣel, ttkompoziɣ, donc ar dagi d ayen kompoziɣ akkin i cniɣ. Allah ibarek, lḥaǧa yelhan i tettkompoziḍ, lḥaǧa lɛali. Nessaram-ak, ncallah, afud igerrzen sya ar zdat deg umecwar-ik. Ḥusin a gma, dɣa ahat illa melmi tettekkaḍ akka i tfaskiwin neɣ tijmilin n ccna? Bien sûr, ah ouais, participiɣ, enfin, les festivals dagi di Bgayet, waḥed deux, trois, quatre fois akken i participiɣ. D'ailleurs, en 2009, j'ai eu un prix d'encouragement. Allah ibarek. Voilà, en 2009 normalement. Ur ɣliḍeɣ ara, 2009 neɣ 2010, ilaq 2009. Akka akk d wanda ɣ-d-sawalen ar kul nettruḥu, bien sûr. Mačči d ayen, des fois tzemreḍ ad trefuziḍ ccɣel deg tajmilt neɣ, Ah, bien sûr, bien sûr. Même timeɣriwin n zzwaǧ, y a pas de problème. Aṭas i txedmeḍ. Y a aucun problème. Aṭas i txedmeḍ, ama i taddart, ama anda nniḍen, aṭas i d-tefkiḍ afus n lemɛawna, ama i yimdanen, ama i yidles. Eh ben, très bien, c'est l'essentiel, on est utile pour une chose. Voilà, Ḥusin a gma, dɣa atah i wass-agi-nni, atan tewwiḍ-aɣ-d yiwen uḍebsi, aḍebsi-inek amezwaru i txedmeḍ, aḍebsi mi tsemmaḍ Aɛeqqa gar yeẓra. Voilà, d tizlatin icebḥen i yellan seg-s, imi yakan nekkini wwiɣ-t-id sliɣ-as, Allah ibarek, lḥaǧa icebḥen, nessaram-ak afud igerrzen, ncallah, deg umecwar-inek. Dɣa, a gma, bla leɛḍil ad nɛeddi ar tezlit nniḍen, tizlit umi teqqareḍ Lmina, ad tili dɣa di lebɣi-inek u di lebɣi n wid i ɣ-d-yettwalin i yal tama n ddunit, u di lebɣi n wid yellan s deffir usufeɣ n tedwilt, u ad tili diɣen, ad t-id-iniɣ gar tacciwin, twacult-iw imi ttḥibbin yakk les chansons-inek ad slent, surtout yelli Mélissa akked Mḥend Arezqi. Voilà, s-nettehdu. Ad tili akk di lebɣi n wid i ɣ-d-yettwalin. Lmina. Am lmina akka yettilemẓi, am lmina amzur d alegɣan, am lmina akka yettilemẓi, am lmina d tedbirt iḥerqan, am lmina akka yettilemẓi, am lmina wid tt-yesɛan, am lmina akka yettilemẓi, am lmina wid tt-yesɛan, am lmina akka yettilemẓi, am lmina amzur d alegɣan, am lmina akka yettilemẓi, am lmina d tedbirt iḥerqan, am lmina akka yettilemẓi, am lmina wid tt-yesɛan. Am lmina mi ara tɛeddi, kulci nguga, kra ibedden yeɣli. Am lmina mi ara tɛeddi, kulci nguga, kra ibedden yeɣli. Am lmina mi ara tt-nwali, ad bdut tirga akked umenni. Am lmina mi ara tt-nwali, ad bdut tirga akked umenni. Am lmina akka yettilemẓi, am lmina amzur d alegɣan, am lmina akka yettilemẓi, am lmina d tedbirt iḥerqan, am lmina akka yettilemẓi, am lmina wid tt-yesɛan, am lmina akka yettilemẓi, am lmina wid tt-yesɛan. Ma bdut tirga yettcixi leɛmer, neṭṭilli usegra, nzegger lebḥer. Ma bdut tirga yettcixi leɛmer, neṭṭilli usegra, nzegger lebḥer. Teǧǧa lqaɛa keččini nettnemḍar, nxuṣṣ leḥnana, azraya ḍar. Teǧǧa lqaɛa keččini. s leḥnana, azzel ay aɣa. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina amzun d aleggaɣ. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina d tedbirt iḥerqan. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina wid tt-yesɛan. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina wid tt-yesɛan. Ur ken-nebɣi tili d nnṣib, ur d-yennan xaṭi winna yeskiddib. Ur ken-nebɣi tili d nnṣib, ur d-yennan xaṭi winna yeskiddib. D nekkini bɣiɣ-tt ay aḥbib, axxam ya tili bedd ur yettgirib. Ula d nekkini bɣiɣ-tt ay aḥbib, axxam ya tili ur yettgirib. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina amzun d aleggaɣ. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina d tedbirt iḥerqan. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina wid tt-yesɛan. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina wid tt-yesɛan. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina amzun d aleggaɣ. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina d tedbirt iḥerqan. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina wid tt-yesɛan. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina wid tt-yesɛan. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina amzun d aleggaɣ. A Mimina akka i d tilemẓit, a Mimina d tedbirt iḥerqan. A Mimina, d tizlit icebḥen s wazal-is. Akka qala Ḥusin ad d-uɣaleɣ ad nehḍer ɣef tezlit-agi. Ad negzem s tewriqt udellel, ad qala ad nuɣal ɣur-wen. Kunwi akka yebɣan ad tcebbḥem ixxamen-nwen, ifutayen Istanbul Meubles atna da di lxaṭer-nwen, s lelwan yakk d leṣnaf yemxallafen. Istanbul Meubles teldi tiggura-ines i yal yiwen deg-wen akken ad tḍelbem ayen tebɣam, akken tebɣam, lextyar d ayla-nwen. Ssuma meɛqulen, asiweḍ ɣer ixxamen-nwen sɣur Istanbul Meubles. Ihi, siwlet ɣer wuṭṭun n tilifun, ilem 7 74 29 21 33, neɣ ilem 6 64 22 47 11. Neɣ rzut ɣer Talsa, Ben Ḥemza, ilem 1, Ḥemmadi, wilaya n Bumerdas. Tawriqt n Facebook, Istanbul Meubles. Wid ɣ-d-yettwalin, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen, tkemmel tedwilt-nneɣ akked ucennay-nneɣ Ḥusin Cayu. Nessaram ad nesɛeddi lewqat yelhan lwaḥid, u ad wen-teɛǧeb tedwilt, u bla leɛḍil nuɣal ar iseqsiyen akk yid-s, akked tezlit-agi icebḥen umi d-nesla, A Melmi Ina, ad ɣ-d-yeḥku fell-as. A Ḥusin a gma, amek i tessemmaḍ i tezlit-agi A Melmi Ina, ansi d-tewwiḍ le titre-agi-nni? Kul yiwen d acu ad tt-ifhem, i keččini d acu i tqesdeḍ seg-s? Lmina, kkseɣ-t-id i tutlayt tafransist. Qqaren-ak, sini lɛebd, j'ai fait une affaire, c'est une mine d'or, donc c'est une mine d'or. D amkan wag yella wayen yelhan, ttekksen-t-id medden. Donc, yesɛa une valeur plus que hat wayen nniḍen. Ugar, ugar, plus qu'un trésor. Très bien. Donc, nekkini kkseɣ-t-id di tefransist kan akkagini, rriɣ-t-id ar teqbaylit, donc c'est d lmina, d lḥaǧa. Lḥaǧa. Yerna neqqar-it wawal-agi, mais bon, kul yiwen amek i t-yettfeṣṣil, wa yeqqar-it d lḥaǧa-nni, swayes ara tesṭerḍqeḍ bac ad tekkseḍ lɣella-nni. Nekkini ttwaliɣ d lɣella-nni i d lmina, c'est-à-dire que nniɣ-t-id, u metleɣ-t-id akkagini, amdan-agi metleɣ-t ar lmina. Voilà. Voilà. C'est une mine d'or. Tagi ɛzizen fell-ak, tmetleḍ-tt à une mine d'or. Ugar ugerruj. Tellement ɣlayet, ɛzizet. Lḥaǧa icebḥen, tizlit icebḥen s wazal-is. Dɣa nessaram-ak mazal ad ɣ-d-ternuḍ akka tizlatin icebḥen akkagini. Dɣa a Ḥusin, d acu i d aḥulfu-nnek akkagini mi ara tcennuḍ, ma tqableḍ ladɣa le public-inek, wid i k-id-yettferriǧen, ma tqableḍ, amek i d aḥulfu-inek? Akka, d aḥulfu ahat yettiwɛir bac ad t-id-tfehmeḍ mliḥ mliḥ akkenni. Mi tella kan yiwet lḥaǧa, semma ma tesɛuḍ un public zdat-k, tesɛuḍ akkagi ad k-iferrǧen ma tcennuḍ neɣ d acu. Donc, ad tessiyeḍ au maximum ad d-tefkeḍ akk ayen yellan deg-k akken ad ten-tessatisfiḍ. Donc, tu vas, alors, réellement, d tinna, c'est-à-dire, ccɣel sɛan azal zdat-k akkagini. Donc, ilaq ad d-tefkeḍ, ilaq ad d-tefkeḍ. Akken tebɣuḍ telliḍ, ma yella ur tgerrzeḍ ara, axir ur ttruḥ ara ad tecnuḍ, mais ma d-terriḍ ad tecnuḍ, ilaq ad d-tefkeḍ, ad d-tefkeḍ. Donc, j'essaie toujours de donner au maximum. Mbeɛd llant teswiɛin deg wayeg ahat, Allah ibarek. Allah ibarek, tettmudduḍ-d u tmuddeḍ-d aṭas i d-tefkiḍ i ccna taqbaylit dɣa, imi ayen yakk i txedmeḍ ar ass-a, tizlatin-ik yakk d lḥaǧa icebḥen, ulac win umi ur teɛǧib ara tezlit n Lḥusin. Dɣa, Ḥusin a gma, deg unnar-agi n ccna, d acu n wuguren i yezmer ad d-yaf ucennay akkagini mi ara d-iger iman-is ar unnar n ccna? Tura, Allah ad am-iniɣ, uguren aṭas i yellan, meɛna ala wigad. Ala widak i yellan. Meɛna lɛebd i d-iqesden ar ccɣel-agi-ni, ilaq ad d-yaf amek ara ten-iɛeddi. Akka d imenɣi, d akumba, d akumba, c'est-à-dire, akken ad tennaɣeḍ d ddunit, ad tennaɣeḍ akked ccna-agi, bac ad id-tekcmeḍ, akked unnar-agi n ccna, bac ad id-tkecmeḍ. Donc, tu dois combattre alamma tkecmeḍ ar daxel, ttawil, ttawil kan. Ad tesɛuḍ, c'est normal, ula kečč ad tesɛuḍ lḥaǧa inek, tsemma, ad d-tawiḍ, ilaq ad d-tawiḍ. Ad t-id-tkecmeḍ s leɛqel, s leɛqel, mi uguren llan, uguren llan, ahat ass-agi newweḍ ar yiwet teswiɛt anda ifennanen imeqqranen mliḥ mliḥ yerna sɛan uguren. Donc, anef ɛad i win ad d-ikecmen kan akkagini. Acu akka, ilaq-as ad idegger taswiɛt. Ilaq-as lkuraj aṭas. Akka, ilaq tabɣest, ma ur tesɛiḍ ara tabɣest, yeɛni kullec, di kullec yewɛer. Di kullec, di kullec llan wuguren. Dɣa Ḥusin, win ad d-gren akka iman-is ar ccna, d acu ad sen-tiniḍ, d acu ad sen-tiniḍ? Les conseils ad sen-tefkeḍ i yicennayen-agi d-ikecmen d ijdiden ar unnar. D acu tzemreḍ ad sen-tiniḍ kečči? Kullec d axeddim, d axeddim. Ilaq tout d'abord ad d-yawi netta, ad d-yawi lḥaǧa, ad d-yawi lḥaǧa, mbeɛd ayen nniḍen, neɣ yak s waggaɣ-sen. Akka, akka, wallah, ad am-d-iniɣ, ar tneggura-agi ttwaliɣ kra lecɣal akkenni, akka, tura d ṛṛay-iw kan, ur yeɛǧiben ara. Mais ilaq, ilaq, c'est-à-dire, afennan, ilaq ad d-yawi lḥaǧa, ad tili d ayla-s, xas ad d-nini, atan style tettemcabiḍ akkagi, moi, la chanson ad tili d ayla-k, essaye de composer. Ma ulac ur tettkompoziḍ ara, llan agad yettkompozin, nesɛa imedyazen, nesɛa agad ixeddmen, nesɛa les musiciens. Nesɛa les musiciens, nesɛa kulci yella, tzemreḍ ad d-tawiḍ, u mačči d lɛib ma txedmeḍ ayla n wayeḍ, mačči d ugur, ccɣel-agi-ni. Donc, ma ad tkecmeḍ ar unnar n ccna-agi, tout d'abord ilaq ad awi-d swayes ad tdehmeḍ. Awi-d swayes ara tḍewreḍ deg-s, awi-d swayes ara tiliḍ deg-s. S wacu ara tqableḍ wid i k-id-yettwalin? C'est le plus important, c'est le plus important. Tout d'abord, ilaq ad tesɛuḍ lḥaǧa kečči. Ma ur tesɛiḍ ara, mbeɛd amek tebɣiḍ ad tili? Akken, ncallah, ad yefk Rebbi s wacu ara qablen yimdanen, wid i ten-yettḥibbin, axaṭer ma k-yettḥibbi walbeɛḍ, ilaq ad s-d-tawiḍ s wacu ara tqableḍ, s wacu ara tesferḥeḍ. Mačči kan ad d-tawiḍ aqdim, axaṭer aqdim-nni imawlan-is, mačči d agla-k. Imawlan. Voilà. Qqimen-d wuguren akka, ttilin wuguren n tedrimt, ttilin wuguren, tzemreḍ ad d-taɣeḍ deg studio, ur tettawiḍ ara un enregistrement lɛali. Acu bnadem ad iḥewwes, ad iḥewwes, ilaq ad iḥewwes ad yefhem. Ad yeddu s ttawil. Ah, ouais, ad iḥewwes ad yefhem. Llan les studios, les derniers temps-agi ttaken-d les sons d lɛali-ten, ttaken-d, yetteffeɣ-d uxeddim igerrez. Donc, ad tnadiḍ, ma d adrim akka, d adrim obligé. Lfen qqaren-ak bac akken ad k-d-yefk, ilaq ad as-tefkeḍ. Ilaq ad as-tefkeḍ, oui. Ilaq ad as-tefkeḍ. Ciṭ ad texṣer, c'est tout à fait normal, akkagi. Donc, ilaq ad tinvestiḍ, c'est un investissement, tikwal. Exactement. Dɣa Ḥusin, ad teqqimeḍ kan yid-neɣ, ar qal ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Wa sen-iniɣ i wid i ɣ-d-yettwalin ula d nutni ad qqimen yid-neɣ akka alma tekfa tedwilt. Nessaram ad nesɛeddi lewqat lhan lwaḥid, wa nili xfifit ɣef lexwaṭer-nsen, wa ad ken-id-smektiɣ kunwi neɣ kunemti yebɣan ad tilim d inebgiyen n lḥerma n tedwilt-nneɣ Annar n ccna, ad ɣ-id-lɛim ar wuṭṭun n tilifun-nneɣ i d-yettbanen dinna ɣur-wen, neɣ ad ɣ-id-tarum ar tewriqt-nneɣ n Facebook, Annar n ccna. Wa bla leɛḍil dɣa ad nuɣal ar tezlit nniḍen n gma-tneɣ Ḥusin, tizlit imi isemma Tayri tamenzut. Ad tili di lebɣi-nwen, kunwi ɣ-d-yettwalin, wa ad tili di lebɣi n wid yellan deffir sufeɣ tedwilt, u di lebɣi-k a Ḥusin. Di lebɣi-m ula d kemmini, di lebɣi n wagad yellan deffir sufeɣ tedwilt. Ula ma ẓriɣ kulci ifut, lebɣi-w tewwet tewwurt, tezla-d lǧerḥ d amaynut, mi tekcem di targit-iw, mi tekcem di targit-iw, mi tekcem di targit-iw, mi tekcem di targit-iw. Rfiḥ ur t-nemlal, nxeṣ ṭṭlaba s tmeẓẓi. Isečča-yaɣ lḥal, temɣer teɛjel tikli. Nerbiḥ ur t-nemlal, nxeṣ ṭṭlaba s tmeẓẓi. Isečča-yaɣ lḥal, temɣer teɛjel tikli. Isiɣ ad ifdan ccwal, mi d-neggra di lmuḥal. Ad nettucekkeḥ ur nuklal, xrab ubrid n tdukli, xrab ubrid n tdukli, xrab ubrid n tdukli, xrab ubrid n tdukli. Nekk ɣur-s wijjaɣ, netta texreb-as tirga. Yiwet iɣ-is gar-aneɣ, mkul wanida d-yeggra. Nekk ɣur-s wijjaɣ, netta texreb-as tirga. Tudert igerrzen isem-nneɣ, i tettu nekk futeɣ, deg ulawen ad nemsufeɣ, nnar iẓidan ɣer aɛeqqa, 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 nnar iẓidan ɣer aɛeqqa. Tayri-w tamenzut, d tezlit icebḥen s wazal-is. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik s tussda, Ḥusin, ɣef tezlatin-agi icebḥen i ɣ-id-tewwiḍ i wass-agi-nni. Atan tesferḥeḍ-aɣ-id, ad k-yessefreḥ Rebbi, mazal ncallah ad d-tuɣaleḍ ɣur-neɣ, u ad ɣ-id-tawiḍ ugar n wayagi-nni. A Ḥusin a gma, tayri tamenzut, bɣiɣ ad ɣ-id-tiniḍ ma d ayen, d taḥkayt i teddreḍ kečči, neɣ tewwiḍ-tt-id kan akka d taqsiṭ, d ayen ddren yakk wiyaḍ s umata? D tudert n yal amdan kan. D tudert n yal amdan. Lḥaǧa icebḥen, effectivement. Yal yiwen yesɛedda-tt. Ulac ur tt-nesɛedda ara. Yal yiwen yesɛedda-tt. Ɛla ḥsab-is. Akka, Ḥusin a gma. Dɣa, ɛla ḥsab-ik, imi aṭas i d-teddiḍ deg umecwar-agi n ccna deg iseggasen n 90, amek i tettwaliḍ keččini aswir n ccna anda yewweḍ? Niveau-ines anda yewweḍ ccna ass-agi? Yella wayen yelhan, yella wayen yelhan. Il faut pas ad nniɣ, yella wayen yelhan, yerna yeṭṭuqet. Acu kan Allah ibarek. Ah, ouais, yella wayen yelhan. Xas akka, xas llan akka dagi, ɛawed-agi, ɣef wayagi d-nehder akka, seg wayagi gasen. Mais ayen yelhan toujours yella. Mazal quand même llan agad yettɣennin, mazal llan agad icennun akken iwata. Ur nqeṭṭeɛ ara layas, ur nqeṭṭeɛ ara layas, yesṭuqet Rebbi i yelhan. Ur nqeṭṭeɛ layas, yella wayen yelhan. Yella wayen yelhan. Voilà, acu i yessefraḥen. Dɣa Ḥusin a gma, acu i yettheggiḍ akka, acu tessewjadeḍ i wid i k-iḥemmlen, i wid yettabaɛen amecwar-inek n lfen? Acu sen-tessewjadeḍ d ajdid? Yella wejdid, sɛiɣ un single, ahat ur yettɛeṭṭil ara ad yeffeɣ. Donc, di lehna Rebbi. C'est une question de temps, quel temps as-nmonti un clip, mačči d lḥaǧa ahat ara iɛeṭṭlen mliḥ mliḥ. U d ayen ara yeffɣen, lweqt wellah ma ẓriɣ yeɛni melmi, puisque tella une édition ara t-issufɣen, donc d nutni kan ara yeddisidin, mazal ccɣel ur yi-d-fkan ara kan d acu. Ssarameɣ akkagini, ssarameɣ d ayen ara ten-iɛeǧben. Normalement nexdem lḥaǧa certainement zeddiget. Studio d lḥaǧa lɛali, wayen nexdem, mačči d, avec des bons musiciens aussi. Son yezdig. Donc, nessarem d ayen ara ten-iɛeǧben. Voilà. Certainement, ad sen-yeɛǧeb a Ḥusin, imi ayen akk i txeddmeḍ d lḥaǧa lɛali, nessarem-ak kan afud igerrzen sya ar zdat, ur feččel ara, mazal ad ɣ-id-tawiḍ, wa ɣ-id-tawiḍ, s teɣzi n leɛmer-ik, ncallah. A Ḥusin, dɣa, imi lweqt atan idhem-aneɣ, le réalisateur yeqqar yekfa-yawen lweqt, ilaq ad tekfu tedwilt, ulamma iɣimi yid-k am tiqqit n tamemt, ɛziz wawal-ik. D acu ad sen-tiniḍ i wid i ɣ-d-yettwalin akka tura, neɣ wid i k-yettḥibbin, neɣ tawacult-ik, awal-ik n taggara, tzemreḍ ad tessiwḍeḍ sslam-ik daɣen. Ṣaḥit, tanemmirt. Ad asen-iniɣ azul akk fell-awen, neɣ i wid akk yettabaɛen Guraya TV. En même temps, ad nremercier igad yellan akkagini deffir les caméras, donc wagad akk iqeddcen. U tanemmirt, donc ad ɣ-rǧun, normalement ad yili wejdid-agi ɣef wayagi d-nehder. Espérons bien d ayen ara ten-iɛeǧben, ncallah d ayen ad nessiweḍ ad ten-nqenneɛ akkagini. Wa sen-iniɣ akk tanemmirt-nsen. Sslam-iw ar kulli Leqbayel s umata, mačči sans exception. Sans exception, Leqbayel akk s umata. Voilà. Tanemmirt-ik tikkelt nniḍen a Ḥusin a gma. S tussda, s tussda mi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ s lferḥ d ameqqran. Semmeḥ-iyi ma tettuɣ. Tanemmirt-im u tanemmirt-nwen ɣef tinubga-agi. Tanemmirt-nwen. S lferḥ d ameqqran i d-telliḍ yid-nneɣ, c'est vraiment un grand plaisir. Nessaram mačči d tikkelt-agi ad d-terzuḍ, mazal ad d-tuɣaleḍ ɣur-neɣ tikkelt nniḍen, tikkal nniḍen. Wa sen-iniɣ diɣen i wid i ɣ-ittabaɛen akka mkul tikkelt, tanemmirt-nsen s waṭas imi d-llan yid-neɣ akka almi tekfa tedwilt. Nessaram nella xfifit ɣef lexwaṭer-nsen u nesɛedda lewqat yelhan lwaḥid. Wahni d-ttmektiɣ, kunwi neɣ kunmti yebɣan ad tilim d inebgiyen n lḥerma n tedwilt-nneɣ, a ɣ-id-tarum ar tewriqt-nneɣ Facebook, Annar n Ccna, neɣ a ɣ-d-tlaɛim ar wuṭṭun n tilifun i d-yettbanen dinna ɣur-wen. Wakka ara tekfu tedwilt-nneɣ s tezlit taneggarut n gma-tneɣ Ḥusin Cayu, lukan ad tuɣaleḍ, ad tili di lebɣi-nwen u di lebɣi n wid yellan deffir usufeɣ n tedwilt u di lebɣi-k a gma Ḥusin. Akka i d-tewweḍ taggara, ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat ncallah. Tizlit lukan ad tuɣaleḍ, ad ɣ-tt-id-yecnu en direct. Voilà, ad tili akk di lebɣi-nwen. Ẓriɣ ur d-tettuɣaleḍ, yebɛed wanda truḥeḍ, ula d nekkini uyseɣ-k. Ẓriɣ ur d-tettuɣaleḍ, yebɛed wanda truḥeḍ, ula d nekkini uyseɣ-k. Tezza ul-iw, tezza ul-iw, tezza ul-iw, tezza ul-iw. ijeǧǧigen mrusen akiḍan. Wehmeɣ d acu tt-ibeddlen, thum-d ur tfaq ara. Wehmeɣ d acu tt-ibeddlen, thum-d ur tfaq ara. Nettat i yeḥninen, tuɣal teqqur-as tasa. Nettat i yeḥninen, tuɣal teqqur-as tasa. Teqqur-as tasa.